Perkenalkan, nama saya Zivana Aulia Ramadhani dari kelas 10 SCKT 1, asal sekolah SMK Negeri 3 Kudus. Di sini saya akan membuat video tentang kabel LAN strip UTP. Alat dan bahan: 1 kabel LAN, 2 kabel tester, 3 RJ45, yang keempat crimping tool, dan yang terakhir gunting. Langkah pertama yaitu mengupas kabel terlebih dahulu. Langkah kedua, menggunting aluminium yang melindungi kabel. Langkah ketiga yaitu merapikan kabel. Langkah keempat yaitu meluruskan kabel menggunakan tan crimping. Langkah kelima yaitu memasukkan kabel ke RJ45.